Nyob zoo na kwv tij na ib tsoom phooj ywg na. Hnub no tuaj mus zoov na ces pom ib tsob no zoo nkauj heev li na. Nej puas paub cov no hu li cas thiab nws yog dab tsi? Yog nej paub ces nej comment tuaj na. Rov qab los txog no pom cov nceb no zoo nkauj tshaj na. Cov nceb nws zoo li nej pom no na. Hnub no tuaj yos ntoo na. Hnub no tuaj yos ntoo, tuaj yos cov ntoo li nej pom no. No peb hu tshaj kav no na. Tab sis mas tog no loj dhau es kuv tsis muaj maiv kaw es kuv kwv tsis tau tog no. Tus kab no, kab li tshooj, loj tiag tiag. Hnub no tuaj mus zoov na, kab li tshooj tus no. Tus no mas tseem tseem kab li tshooj na.